La Selva Esmeralda, un escenario de ensueño y misterio. Colombia, tierra de exuberante belleza. En el corazón de su selva esmeralda, donde la vida florece con una intensidad salvaje, nace una leyenda. Una historia de amor, dolor y redención. El río Magdalena, arteria vital de la selva, susurra secretos antiguos entre los árboles gigantes. Sus aguas, un espejo que refleja la magnificencia de la naturaleza y la oscuridad de los corazones rotos. María. Su belleza, un regalo de la selva misma. En el corazón de la selva colombiana, donde los ríos cantan y los árboles susurran secretos antiguos, vivía una joven llamada María. Su presencia era como un suspiro de la naturaleza, una flor que había nacido para embellecer el mundo. Sus ojos brillaban como las estrellas que se reflejaban en el río. Eran espejos del cielo nocturno, llenos de sueños y promesas. Cada vez que miraba el río, parecía que el universo entero se reflejaba en su mirada, creando un vínculo mágico entre ella y la naturaleza. Su sonrisa, un rayo de sol que iluminaba la espesa vegetación, era como si el sol mismo se hubiera posado en sus labios, trayendo luz y calidez a todos los rincones de la selva. Su risa resonaba como el canto de los pájaros, llenando de vida y alegría el entorno. Diego, un joven pescador, quedó cautivado por su encanto. Diego, con su piel curtida por el sol y sus manos fuertes de tanto trabajar, no pudo resistirse a la magia de María. Cada vez que la veía, su corazón latía con más fuerza, como si el río mismo corriera por sus venas. Su amor, una promesa sellada con la bendición del río. Juntos, caminaban por la orilla del río, susurrando promesas de amor eterno. El río, testigo silencioso de su amor, parecía bendecir cada paso que daban, envolviéndolos en su abrazo líquido. Pero la felicidad fue efímera. Un día, Diego partió hacia tierras lejanas, prometiendo regresar por su amada María. Con lágrimas en los ojos, María lo vio desaparecer entre los árboles, aferrándose a la promesa de su regreso. El río, que antes cantaba canciones de amor, ahora parecía murmurar palabras de consuelo. Años pasaron. María, con el corazón lleno de esperanza, dio a luz a 2 niños, reflejo del amor que la unía a Diego. Sus hijos, con los mismos ojos brillantes y la misma sonrisa radiante, eran un recordatorio constante del amor que había compartido con Diego. Cada día, María les contaba historias de su padre, manteniendo viva la esperanza de su regreso. Su alegría se vio empañada por la ausencia de su amado. Aunque sus hijos llenaban su vida de risas y amor, el vacío dejado por Diego era profundo. Cada atardecer, María se sentaba junto al río, mirando el horizonte, esperando ver la figura de Diego regresar. La espera se volvió insoportable. Un día, Diego regresó, pero no lo hizo solo. Traía consigo a otra mujer, y el corazón de María se rompió en 1000 pedazos. El río, que había sido testigo de su amor, ahora reflejaba su dolor y desilusión. La selva, que antes cantaba con alegría, ahora guardaba un silencio respetuoso, acompañando a María en su tristeza. Una mujer desconocida acompañaba a Diego. La traición golpeó a María con la fuerza de un huracán. Cegada por el dolor y la furia, corrió hacia el río, sus hijos aferrados a sus brazos. Las aguas embravecidas la llamaban, susurraban promesas de olvido. Con un grito desgarrador que resonó en la selva, María se entregó al río. Sus hijos, inocentes víctimas de una tragedia anunciada, se hundieron con ella en las profundidades turbulentas. El remordimiento consumió a María. Cada día, su corazón se llenaba de un dolor indescriptible, un dolor que no podía ser aliviado por ninguna palabra de consuelo. Su belleza se desvaneció, reemplazada por la palidez espectral del dolor. Sus ojos, que alguna vez brillaron con la luz de la esperanza, ahora reflejaban la oscuridad de su alma atormentada. Su voz, antes melodiosa, se transformó en un lamento desgarrador.
Un grito que resonaba en los corazones de quienes lo escuchaban, llenándolos de una tristeza profunda y penetrante. La Llorona. Así la llamaron. Una figura envuelta en misterio y tragedia, cuyo nombre se susurraba con temor y respeto, condenada a vagar por la orilla del río, buscando eternamente a sus hijos perdidos. Noches de luna llena. En esas noches, su figura espectral se hacía más visible, su dolor más palpable. Su llanto espectral helaba la sangre de quienes lo escuchaban. Un sonido que parecía provenir de las profundidades mismas del sufrimiento humano. Un grito de dolor que atravesaba la espesura de la selva. Un eco que se repetía una y otra vez, como si la naturaleza misma llorara con ella. Un recordatorio constante de la tragedia que se había apoderado del río. Cada rincón de ese lugar estaba impregnado de su historia, una historia de amor, pérdida y arrepentimiento. Las historias sobre la Llorona se extendieron como la pólvora. En cada rincón de la selva, su nombre era susurrado con temor y respeto. Los ancianos, guardianes de la tradición, se reunían alrededor del fuego para relatar los eventos trágicos que dieron origen a la leyenda. De generación en generación, los habitantes de la selva transmitían la leyenda. Los abuelos contaban a sus nietos, y estos, a su vez, a sus propios hijos. Así, la historia de la Llorona se mantenía viva, uniendo a las familias en un lazo común de miedo y fascinación. Un recordatorio de la fragilidad del amor y las consecuencias devastadoras de la traición. La historia hablaba de una mujer cuyo corazón roto la llevó a cometer actos impensables, y de cómo su dolor se transformó en una advertencia eterna para todos aquellos que escuchaban. Los niños escuchaban con atención, sus ojos llenos de miedo y fascinación. Cada detalle de la historia los mantenía al borde de sus asientos, imaginando a la Llorona vagando por la selva, buscando a sus hijos perdidos. Se decía que la Llorona vagaba por la orilla del río, su vestido blanco ondeando en la brisa nocturna. Su figura espectral era una visión que nadie quería encontrar, pero que todos temían ver. Que su llanto era un presagio de muerte, un sonido que helaba la sangre y hacía que los corazones latieran con más fuerza. Los aldeanos sabían que si escuchaban su llanto, debían alejarse del río y proteger a sus hijos, que se llevaba a los niños pequeños que se acercaban demasiado al agua. Los padres advertían a sus hijos, recordándoles siempre que debían mantenerse alejados del río al caer la noche. La leyenda de la Llorona se convirtió en parte del tejido mismo de la selva. No era solo una historia, sino una advertencia, una lección y un recordatorio constante de los peligros que acechaban en la oscuridad. La selva, con su densa vegetación y sus misterios insondables, era el escenario perfecto para que la leyenda cobrara vida, envolviendo a todos sus habitantes en un manto de temor y respeto. El miedo se apoderó de los aldeanos. Temerosos de la ira de la Llorona, comenzaron a dejar ofrendas a orillas del río. Flores blancas, velas, susurros de oraciones, un intento desesperado por apaciguar su dolor y proteger a sus seres queridos. Cada noche, bajo la mirada vigilante de la luna, se repetía el ritual. Un recordatorio constante del poder de la leyenda y la huella imborrable de la tragedia en el alma de la comunidad. Samuel, un niño conocido por su valentía y curiosidad, se negaba a creer en las historias de terror. Decidido a descubrir la verdad detrás de la leyenda, se adentró en la selva una noche. Su única compañía, una linterna que apenas desafiaba la oscuridad. El sonido del río se intensificaba a medida que Samuel se acercaba a la orilla, y entonces la escuchó. Un lamento desgarrador que erizó su piel. Con el corazón latiendo con fuerza, Samuel levantó su linterna.